Gooden Owent, leewe Frind. Welkom to Famielje met Gott, met Johnny Burgin. Jo, ons Thema vondoag es daut wie wellen kjikjen, woo kjennen Kjinja een Säajen sennen en de Famielje. Dit es dolla de Veauntwuatlichkjeit aun woo Kjinja kjennen een Säajen sennen en de Famielje en soone Wajch, daut doa nich Druck es. Un wan hia Kjinja, Jugend ooda mank sent, ekj wudd wellen, daut jie muchten junt een Deel von dise Froagen stalen aun: Waut kaun ekj doonen, om een Säajen sennen? Soo, wie woaren en de Bibel nenkjikjen un seenen de Unjahoolunk tweschen Voda un siene Junges, ooda de Junges met de Voda, un woo dee sikj behaundelt haben. Waut sitst du ut en diene Jemeenschoft met diene Elren, met woo daut utsitt met daut, waut en de Bibel es? Oba wie woaren en poa Stekj nu kjikjen. De ieeschte, un daut es de Unjahoolunk tweschen Abraham un Isaak. Wie weeten, daut Abraham, hee wia een Maun von Gloowen. Un hee haft een grootet Vetruen jehaut aun Gott un woo hee wudd aunjeleit woaren. Un eensjemol dan mott eena dan froagen, woo haft et dan äwajeschlonen äwa aun de Kjinja? Un wie haben nich soo väl, waut wie seenen tweschen Abraham un Isaak. Oba wie seenen hia soo, aus Abraham sull Isaak opp een Boajch nopp nämen un hee sull am doa soo opfren. Wie sajen, daut de Vetruen, waut Isaak haud aun sienen Voda, mau rajcht aus hee am wull opp dän Altoa nopp lajen un doa soo met Massa am daut Läwen nämen, daut hee haud een gaunz Vetruen, nich bloos opp Abraham, oba dän Vetruen opp waut Gott sien Plon wudd sennen. Wie weeten nich, woo väl Abraham am jesajcht haud, oba de Gloowen, waut Isaak haud, daut muak väl ut, daut hee haud sea krakjt soon Vetruen, waut sien Voda Abraham haud. Un en onse Jemeenschoft met onse Elren, es et foaken, woo onse Elren äa Gloowen es met dän himmelschen Voda, daut foaken mott wie haben sea soone Jemeenschoft, daut wan et goot es tweschen onse Elren un Gott, dan es et väl leichta fa ons, daut leichta sennen, daut onse Jemeenschoft woat goot sennen. Oba hab wie aundre Exempels en de Bibel, for example Simson, un woo hee sikj vehoolt haft met siene Elren, daut wia nich soo goot, un woo wia sien Enj? Hee haud een Velangen aun Frues ooda Mejalen, waut siene Elren nich unjastetten deeden. Un hee deed doawäajen, waut hee dan wull. Un daut wia dan een sea grootet Dinkj, waut jäajen am talen deed. Daut wia een Last en sien Läwen, daut wuarom hee siene Uagen velieren deed. Un wan wie wudden en Josef sien Läwen ankjikjen, wie seenen, daut hee haud eene goode Jemeenschoft met sienen Voda. Un sien Voda wia veleicht nich soo jeistlich stoakj aus Abraham dan wia. Oba wie seenen daut doawäajen noch, daut Josef haud eene goode Jemeenschoft met sienen Voda. Un hee wia soona, daut hee wia veauntwuatlich fa een Deel von de Dinja, waut opp de Ranch passieren deed, met Schop un soo wieda. Un hee must eensjemol kjrieen wäajen de Breeda, waut elra wieren aus hee, daut see wieren nich veauntwuatlich fa daut. Un wäajen daut wia waut aufgonst. Oba wie seenen daut doa wia eene groote Leew tweschen Josef un sienen Voda. Un ekj jleew, met Benjamin wia daut krakjt soo. Un wia daut wäajen de Voda haud eene groote Leew fa siene twee Junges, wäajen daut von eene aundre Fru wia, wie weeten nich. Oba wie seenen daut, daut foaken mott en ons Läwen, woo onse Elren haben sikj vehaundelt met ons, haft eene groote Oppwies opp woo wie woaren trigj haundlen met an. Oba een Dinkj well ekj fuaz sajen, daut wan onse Elren haben ons nich rajcht behaundelt, wie haben een poa Wäaj, woo wie doa wellen met haundlen. Ieeschtens, wie kjennen betta sennen en ons gaunzet Läwen, daut wie woaren daut jäajen an hoolen. Un mieeschte Tiet, wan et soo daut es, daut wie woaren nuscht bäta sennen aus Elren, aus see wieren. Un onse Kjinja woaren krakjt soone Jemeenschoft haben met ons. Daut aundre, daut es, krakjt dan aus onse Elren sent kort jekomen, daut wie vejäwen an un wie moaken reed, daut wie kjennen een Säajen sennen en äa Läwen, krakjt daut, woo schwoa et jewast es. Wie weeten, daut doa sent vea veschiedne Gruppen, aun woo dit passieren kaun. Doa sent schlajchte Famieljes un Kjinja haben een schlajchta Wajch, woo see met daut haundlen doonen. De tweede, un daut es, doa es veleicht een schlajchta Heim jewast, oba de Kjinja, dee moaken sikj opp, krakjt daut, woo schwoa et jewast es, ekj woa nu aundasch, ekj woa nu bäta. Un daut dredde, daut es eenjemol nich too sea goot to bejriepen ooda leicht to bejriepen. Un daut es, doa es een gooda Heim, de Elren haben de Kjinja jeistlich oppjetrocken, un oba de Kjinja, dee wälen de Wajch noch, dee wälen een schlajchta Wajch. Un daut latste, un ekj jleew, daut es waut wie aule wudden wellen haben. Un daut es daut Kjinja, dee wausen opp en een gooda Heim un dee doonen wieda uk jeistlich wausen un toonämen. Oba daut es nich emma soo. Wie aus Kjinja, wie haben daut foaken soo to hoolen, daut es de Elren äare Veauntwuatlichkjeit, daut see woaren sikj aufjäwen en de Famielje, en de Famielje vesieekjen opptobuen. Un de Kjinja, dee komen doa bloos een bät met. Oba ekj weet daut, wan de Kjinja junk sent, daut es bloos soo, daut de Kjinja sent nich oolt jenuach toom bäta weeten. Oba wan wie aus Kjinja ieescht een bät elra sent, daut wie wudden kjennen nich soo passiv sennen, daut wie bloos metgonen doonen met waut emma de Elren dan sajen, daut wie nämen Tiet een Säajen sennen en onse Elren äare Läwes. Besonda wan wie aul befriet sent un onse Elren sent aul een bät elra. Wan wie haben veleicht, aus wie tus wieren, nich emma eene goode Jemeenschoft jehaut met an. Daut wan wie werkjlich jeistlich jesunt sent, daut wie kjennen doa soo verbie kjikjen un vejäwen fa daut un mau rajcht doavon räden. Ekj weet en mien Läwen, daut doa wieren Tieden, daut wan miene Elren, dee wullen Brigjen buen fa mie, daut wie kunnen goode Jemeenschoft haben, daut wie wudden kjennen een Säajen sennen, eena fa dän näakjsten. Daut wieren eenjemol Tieden, wua ekj doa soo de Brigjen wudden vebrennen. Daut ekj leet et nich nenn en mien Läwen. Oba aundre Tieden, aus ekj ieescht elra wia, doa sent nich emma Tieden, waut de Elren emma stoakj sent. De Elren, dee sent eenje Doag, dee sent uk nich soo goot jesonnen, ooda nich gaunz soo jeistlich, ooda nich gaunz soo mootich. Un en dee Doag, dan motten de Kjinja foaken, motten uk noch de Brigjen buen, daut de Jemeenschoft stoakj bliewen deit. Ekj jleew, en eenje Wäaj, daut es nich soo väl aundasch aus en Ehe. Doa es een Dach, waut de Maun stoakj es, un een Dach, wua de Maun schwak es. Un dan mott de Fru doa soo met schaufen, daut et nich bloos aula boajauf jeit. En ons Läwen met onse Elren, wan wie kjennen een Säajen sennen, krakjt doont, woo daut es jewast, daut wie kjennen soo haundlen met an en soone Wies, daut wie jäwen an Jeläajenheit, eene opne Däa, daut et kaun een Säajen sennen. Wiels et es nich emma leicht, wan wie gaunz junk sent, de Elren, dee sorjen gaunz fa ons. Un dee doonen ons Äten jäwen, dee doonen ons een reinen Winjel jäwen, un lota dan schekjen see ons no School. Dee sorjen fa ons en aule Dinja. Wan wie met elra sent von 13 derch 17, wie seenen daut, dan jeendat sikj daut een bät, nich soo? Daut wie haben een Velangen, wie wellen met aule rutgonen un seenen, waut de Welt haft. Un oba de Elren, dee wellen ons een bät dolla beschutzen. Un wie wellen een bät mea Frieheit. Un dee wellen ons dolla beschutzen. Un soo, doa es een bät Druck tweschen dee twee. Un wan wie daut ieescht vestonen kjennen, daut wie motten hia soo met dit schaufen, daut Jugend, wan see woaren bewiesen, daut dee sent veauntwuatlich fa de Entscheidunk, waut see moaken doonen, de Elren, dee jäwen jlikj derch mea Frieheit. Oba wan de Jugend nich soo sea respektvoll sent ooda dee moaken nich goode Entscheidungen, de Elren, dee trakjen trigj un dee jäwen de Kjinja nich soo väl Frieheit aus de Kjinja wudden wellen ooda de Jugend wudden wellen. Un daut jeft foaken Trubbel. Un en dee Tiet weet ekj daut, daut de Elren, dee motten foaken jeduldich sennen met daut. Oba krakjt soo met de Jugend. Doa sent en krakjt en dee Tieden, daut de Jugend, dee motten uk jeduldich sennen, dee motten daut toostonen. Ekj hab hia soo nich goode Entscheidunk jemoakt. Un wäajen daut weet ekj daut, ekj hab nich de Frieheit, waut ekj haud sult han. De ieeschte Staup, daut Dinja woaren bäta woaren, es daut ekj doa toostonen, wua ekj nu rut sie. Soo, woo es et nu en dien Läwen met diene Elren? Hast du diene Veauntwuatlichkjeit oppjenomen? Moakst du goode Entscheidungen, daut de Elren woaren die mea Frieheit jäwen? Ooda best du bloos jäajen aun un krakjt waut see sajen, daut du west bloos mea Frieheit, oba du west uk noch schlajchte Entscheidungen moaken? Doa woat Druck sennen. En ons Läwen, wan doa Druck es, daut es een bät schwoa, daut wie kloa seenen kjennen. Un Elren kjennen Kjinja Schult jäwen un Kjinja kjennen Elren Schult jäwen. Un wie weeten nich, wua de Aunfank un de Enj es von daut Schult han trigjschmieten. Oba wan wie aule beid wellen proowen, un ekj jleew, daut es krakjt daut, waut doa soo needich fälen deit, daut wie aus Elren un wie aus Kjinja muchten daut beid seenen kjennen, daut wie wellen daut Baste fa onse Jemeenschoft. Un wan daut ieescht es, dan kaun et wausen un toonämen. Wan Kjinja ieescht ella woaren, de Entscheidunk, waut see moaken doonen, wan et goot es, daut kjemt emma wieda un wieda, daut de Elren daut seenen, daut fa daut Stooten nu aul, de Jugend, dee han eene goode Entscheidunk jemoakt, un dee jäwen väl mea Frieheit doaropp, daut de Kjinja kjennen de Frieheit han un see freien sikj. Un daut es uk needich, daut krakjt soo aus een kjlienet Kjint, wan dee ieescht aunfangt, dee fangt aun to gonen, daut de ieeschte poa Staup, dee sent nich soo goot, oba soo aus see daut lieren deit, dan jeit dee emma wieda. Un Jugend es et uk soo. Em Läwen, dee woaren de ieeschte poa Mol nich goode Entscheidungen moaken, oba soo aus dee lieren doonen, daut es foaken soo, wie lieren derch Weedoon, nich soo? Daut es nich emma derch leichte Tieden, daut wie aules rajcht lieren doonen. Daut es foaken derch schwoare Tieden, daut wie Dinja lieren doonen. Un soo, dan es de Froag en miene Jemeenschoft met miene Elren, waut fält doa to endren? Wie weeten, doa sent Dinja en mien Läwen, daut goot es. Ekj weet, daut doa sent Dinja en miene Jemeenschoft met mienen Voda, met miene Mama, daut es too goot. Un ekj kaun doa bloos sajen, daut doa brukt nuscht to endren. Un daut es een groota Säajen. Oba opp aundre Städen sent doa Dinja, waut doa fälen to endren. Un dan mott ekj doa werkjlich op sennen un daut toostonen, waut ekj aun miene Sied kaun doonen, daut et woat bäta woaren. Wan wie veleicht soone Jemeenschoft han, soo aus Simson met siene Elren, dan mott wie sajen, kjikj mol, miene Elren, dee han aul mie soo jesajcht, dit woaren de Foljen sennen, un daut sent nich goode Foljen, wan ekj schlajchte Entscheidungen moaken doo. Wan ekj woa jehuarsom sennen, dan woa ekj kjennen seenen, krakjt waut doa woat passieren, daut woat een Säajen sennen. Derch mien Läwen, daut wia foaken soo, aus ekj junk wia, ekj haud een vollet Vetruen, miene Elren wieren beid goot. Oba aus ekj en de Jugend wia, dan sach ekj väl mea, daut aundre hauden mea Frieheit aus ekj, un wie aus Kjinja, wie wurden dan utläsen, nich soo? Wie weeten, doa wieren waut Kjinja, dee hauden mea Räajel, dee hauden nich soo väl Frieheit aus wie, oba von soone Dinja woa wie nich räden. Wie räden emma von dee, waut mea Frieheit hauden aus wie. Oba en Efeesa Kapitel 6, Varsch 1 sajcht et: Kjinja, siet june Elren jehuarsom en däm Harn, wiels dit rajcht es. Wie sellen onse Voda un Mama ieren. Dit es de ieeschte Jeboot met een Vespräakjen. Un daut et mucht goot sennen met die, un daut du woascht lang läwen opp Ieed. Wan ekj aun dit denkjen doo, dan denkj ekj, doa sent nich soo väl Städen en de Bibel, wua et sajcht, daut hia es een Jeboot met een Vespräakjen. Un dit es eent von de weinje Städen, wua wie ons dit finjen doonen. Soo, waut es jehuarsom sennen un waut es ieren? Wan wie ieescht ella woaren aus Jugend, daut ieren un jehuarsom sennen, daut es bie ons met jäajen aun. Daut jefelt ons nich soo sea. Wie wellen selfst wiesen, daut ekj selfst groot sie. Oba wan wie kjennen jehuarsom sennen un ierlich sennen, doa es een besondra Säajen, waut doa soo noch hinja es. Wan wie wudden een bät wieda denkjen, wan, for example, wan du nu woascht 17 sennen, wan wie wudden een bät veleicht 5 Joa wieda kjikjen, woo dien Läwen dan wudd sennen, veleicht befriet un veleicht een poa Kjinja, Woo wudd sikj daut dan utloten en dien Läwen? Ekj weet, doa wia een Jugendjung, dee haud siene Elren jiedatmol jesajcht: "Miene Elren, dee sent bloos too strenj." Un oba aus hee ieescht befriet wia, aus hee siene ieeschte Dochta en siene Henj haud, dan kjikjt hee no sienen Brooda aun un säd: "Miene Elren, dee sent nich too strenj jewast." Un ekj haud daut uk von miene Kjinja jehieet, daut eenjemol dan säden see: "Jo, du best too strenj." Un dan lota säden see, aus dee selfst befriet wieren: "No, ekj jleew, ekj wudd noch een bät strenja jewast sennen." Un soo de Utsecht aun daut, daut deit sikj no endren, aus du de Elren best ooda de Kjinja. Un ekj jleew, daut Weisheit es, daut wie muchten de aundre Sied vestonen. Wiels aus wie de Elren sent ooda Kjinja, woo sitt et ut aun de aundre Sied? Woo sitt et ut aun miene Kjinja ooda woo sitt et ut aun miene Elren? Un wan ekj daut ieescht kaun, daut es eene besondre Weisheit. Ekj jleew, daut baste Dinkj, waut wie kjennen doonen, es daut wie kjennen eena fa dän Näakjsten bäden. Krakjt endoont, woo schwoa daut dan es, wie kjennen emma no Gott komen, un daut woat niemols daut oajchte Dinkj sennen, wan wie woaren fa dän Näakjsten bäden. Un daut latste Dinkj, waut ekj wudd wellen opphäwen, un daut es een Dinkj, waut wie foaken emma jehieet haben, un daut es: Sie ekj unja dän Fluch von miene Elren? Sie ekj bloos soo, wiels miene Elren sent soo jewast? Wan wie woaren en 2. Mose, Kapitel 20, Varsch 5 nenkjikjen, wie seenen hia soo, Moses, hee schrift hia soo, daut de Menschen, dee sellen sikj nich bieejen ver Aufjetta, wiels Gott es een aufjenstja Gott. Un dan sajcht hee, daut Fluch, daut es von de Vodasch bat de Kjinja, bat de dredde un vieede Jlied. Oba dan sajcht hee to dee, waut am haussen doonen. See, hia es eene Vebinjunk. Daut haft to doonen, aus wie dän Harn haussen doonen. Un ekj hab daut selfst jehieet von Mana, dee sajen: "Na jo, wan ekj dän Harn nich jehuarsom sie, daut see ekj sea leicht en miene Kjinja. Un oba sie ekj dän Harn goot un sie am jehuarsom, daut moakt uk een Unjascheet en miene Kjinja." Weetst, dise Varsch hab wie aul foaken jehieet, oba wie haben niemols, daut wie dän näakjsten Varsch von jerät haben. Daut sajcht hia soo: "Un dee woat Barmhoatichkjeit wiesen opp dusende Jlieda fa dee, waut mie leef haben." Dän Säajen jäajen dän Fluch, waut wie hia seenen kjennen en de Famielje, aus wie dän Harn haussen doonen ooda wan wie dän Harn leef haben. Daut es sea groot. Von de dredde un vieede Jlied ooda aun de aundre Sied dusende. Dan es miene Froag: Woo wichtich es mie daut, daut ekj dän Harn leef hab, aus ekj nu een Voda sie ooda aus ekj een Kjint sie? Ekj sie nu beides. Ekj hab noch eene Mama, waut de läwen deit, mien Voda, dee es aul wajch. Un ekj weet, daut doa sent noch väle Dinja, waut ekj wudd jewenscht haben, waut ekj haud kunt beläwen met mien Voda. Oba daut es nich too lot. Oba aun de Mama äare Sied, daut es nich too lot. De Dinja, waut mie aun de Voda siene Sied schod sent, wudd ekj met kjennen sajen, daut kaun ekj nu läwen fa miene Mama. Daut woat mie daut nich woat lota leet sennen aun miene Mama äare Sied. Un ekj mucht junt Moot toospräakjen. Krakjt endoont, wua jie sent vondoag, wan et schwoa es ooda leicht, bäd eena fa dän Näakjsten un sie ierlich un leew eena dän Näakjsten, wiels daut sent de Jeboten, waut emma een Säajen brinjen deit. Un wan wie kjennen vejäwen un loosloten, daut wie kjennen dän näakjsten Staup nämen, ekj weet daut, daut morjen, ons woat et niemols leet sennen. Ekj wensch junt aula Gott sienen Säajen. En Jesus Nomen. Amen.